Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Россия агӏвгӏвчва радкӏылара йалу Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Шыбзыхъва Лариса лкъальам йгӏахъыцӏыз абыжь книгакӏ ужвыгьи закӏ гӏарылахӏатӏ. «Святая суть абазара» зхьзу азцӏкӏра шӏыц «Алашара» адкӏылара апрезидент Егьзакь Мусса йацкӏрала йгӏацӏцӏтӏ. Акнига апхъажва афилология наукаква рдоктор, академик, щарда мцӏуата адуней зхӏваджьыз Бекизова Лейла йалгӏвытӏ. Асквшыжв атыцӏымта агъынпынцӏа мыз 82 Черкесск йаныргӏалу апечать тдзы апны Шыбзыхъва Лариса лазцӏкӏра шӏыц агӏацӏцӏра йазынархата пресс-конференция акӏвшатӏ. Ауаъа дгӏачважвауата ауысагӏв лгватра гӏалдахӏвра йацхърагӏаз Муса Хӏабаль йпа дшизыразу гӏалылкӏгӏатӏ. Ауи йшылхӏвазла, йгӏацӏцӏыз ашвкъвы лнапсаргвыцӏа йангӏаквыл, лахӏвара пшдза щарда лызгӏацӏцӏытӏ, хӏапхъахьылагьи дыршӏыйарныс къару гӏалыланацӏатӏ. Аԥсуақәа ҳацәажәеит, ҳара ҳаԥсуара рҳәеит, ауигьы бзиоуп, ауи рхъа-хъаз, ауигьы ухъа бзиа убара аҭахыԥ, ухъа зысҳәауа, ууаӷахъара бзиа убара аҭахыԥ, ауи ишаҭаху еиԥш иалурԥшра аҭахыԥ. Ауи саргьы саазхәыц-сназхәыцын, ари шԥоу, анаҭ аԥсуара ҳәа игылап, араҭ адыгагъа ҳәа игылап, ҳара ҳа ҳҿы абаҟоу сҳәан, ауыла сгӏалагатӏ. Сани саби рпны угӏалагата, щта атгӏачва апны акӏвпӏ ауатква ъагӏаджвыквылуа. Ари шпаъу нас араса схӏван, санцӏейыз уалагата схъа йтан ауи. Абазарагьи ансхӏва асхъан, рыхьызква гьсхӏварым, хӏа хӏбачва йгӏаджвыквбымган йара ауаса хӏвагьи, хӏа хӏадыгьапӏ, зымгӏва хӏшапшу хӏадыгьапӏ хӏвагьи хӏва ауаса йырхӏвун хӏа хӏбачва. Акбашев Борис Хаджимурзович хӏва даъан, ари Акбашев йгӏадыруа джьащата. Ауи йыдызгалтӏ ари, ауи народная педагогика хӏва ауи дащтан. Ари заджв бзидздза, йхӏватӏ, ари аджв бзидздза, Хапсироков Хызыр Хаджибекирович. Ауыгьи ауасхъан ауи апны дынхун. Слушай, йхӏватӏ, ты звезду для абазин с неба сорвала, йхӏватӏ, ари магӏны йшпаъуш ари шгӏаргвнымгӏва. Йара Бежанов Мухӏамадгьи ауат дрыцын, хвду рыквицӏауа ауаса дрыцӏагылата. Ауыгьи дгӏазшӏыртын щта абаса хӏайчважван, дгӏасцхърагӏатӏ ауи. Шыбзыхъва Лариса лкнига шӏыц йапхъахауата йрыпхьакваз дрыуапӏ абаза театр агӏахъвмарыгӏв Ныр Мурадин. Йаргьи ауи ауысла йгвгӏанаграква ауи атшын йгӏайззаз йабайырдыртӏ. Драматургия зчпауагьи Лариса лакӏвпӏ, завлитта йынхауа ауи лакӏвпӏ, араса хӏзагвыгъушта йаъу ауи лакӏвпӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Лариса. Арахь арыла ауи акнига йшылхӏвазла апхъадзата са йгӏаснапӏыцӏашватӏ. Йауухӏварыквын, Лариса Пятигорск дцауа дгӏайхуа автобус даквсырчӏвуа встречаться счпауа абуаса щарацӏита, сиздырума, ауи дадынхалуижьтара абуаса хӏацыпӏ. Ахъа уалагата ацӏыхъвадза сапхьатӏ хвырчвхӏва. Чвгьата щарда гӏащтӏылхитӏ ауысква. Арса йатахъдзата йызбитӏ са ауи акнига. Ауаъа йхӏымапӏ хӏхъацӏара, мужественность, йхӏымапӏ гӏвычӏвгӏвысагӏара, там, человечность, но ауат зымгӏва знакӏвата зымгӏва дгӏарыквчважвитӏ. Абанпара ужвы хӏымщтахь йгӏайуаш ауат чвгьата йыртахъыпӏ. Йауухӏварыквын, путеводитель ужвы арса йгьхӏымам. Араъа апны зымгӏва гӏалырбитӏ. Ухвыцта угӏалагата удута шучпуш, йхагьи шухӏвуш, йатахъым арса учпауа са сабазапӏ хӏва. Ужвы абар йлхьакӏьан, Аллахӏ йду дгӏалцхърагӏан йгӏацӏылщтӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Лариса йлайхӏвахӏвыз дрыуаз аджвыпӏ ажурналист Къвмыкъв Хаджат. Ауи абазара лхӏвауищтара уызра сквшцӏуа рахӏа йапхьадзагьи даквчважвауа, даквчважвауа, даквчважвауамцара лмурад абзазара йалалыжьтӏ, но акнига сгьампхьатӏ, йгьсыздырам йану ужвыгьи. Йану зымгӏва хъвыцра цӏолала йшырчву са йхъасцӏитӏ, йауаухӏварыквын Лариса луысаква майрата, гвыбзыгъата, йгӏаугвынгӏвуата хӏуагӏахъа йырзынархата, ари абазара йгӏацӏырылщтыз акӏвымкӏвагьи хӏуагӏахъа йырзынархата щарда гӏанлыршахьатӏ. Ужвыгьи бкъальам книга щарда гӏацӏцӏыргӏатӏ. Абараса йбызгӏацӏщтуаш, йгӏацӏбщтырныс йгӏабцхърыгӏуш уагӏа быцӏагылазтӏ. Уахьчӏва бшгвыргъьауа апшта щарда быргвыргъьа, Лариса. Бзи быгӏбитӏ. Бари сари хӏуыс датша. Ари атшын ужвыгьи хайыркӏ апщылан, зуыс йазцӏабыргта йынхауа абаза уагӏа йхӏыуата агӏвыджь Къарча-Черкес ауагӏа айззара аршхъвага швъаква гӏарквнадыргатӏ. Абар ауат агвымчӏваквагьи рыхьыз: Албыргӏан кыт агӏаныршара ахъада Меремкъвыль Мурат йгьи Йынджьыгь-Чкӏвын аквтанай апхьарта физкультурала арыпхьагӏв Цекъва Ануар. Айззара ацӏыхъва йаннадза Шыбзыхъва Лариса лыршӏыйара бзи йызбауа рахӏварала лкнига мачвы рзацӏалцӏумца согӏата йрылттӏ. Ли Зауыр, Уарум Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Асквш шӏыц агӏаталра апхъала Черкес къала апны ахъыхчара къвырльыкъвхара йгьи амцарычвагӏвчва рымш йадахӏвуата анхагӏвчва ръачӏвагӏа мшыла йрайхӏвахӏвтӏ. Ари йахъазымкӏва хӏреспублика йауата асквш ауацӏала хъацӏара гӏазырбаз абзазагӏвчвагьи асогӏаквала йгӏалыркӏгӏатӏ. Декабрь 27 Россия ауацӏала ахъыхчари къвырльыкъвхари йгьи амцарычвагӏвчва ръачӏвагӏа мшыта йпхьадзапӏ. Ари атшын ауи сквш 30 ахъыцӏтӏ. Агвыргъьара мш йадахӏвуата анхагӏвчва йапхъахауата тшырзынайырхатӏ Къарча-Черкес Республикала МЧС аунашвачпагӏв Голоколенко Александр. Александр Федор йпа йтыцӏыз асквш 2020 МЧС нхагӏвчва хӏреспублика ауацӏала нхарата йдырхъйаз, мцаблырата йгьи рыцхӏагӏата йгӏаншаз рпхьадзаракви ауат рцӏыхъватшшаракви дгӏаквчважватӏ. В текущем году Главным управлением осуществлен весь комплекс принудительных превентивных мероприятий по обеспечению безопасности людей на воде. Проведено более 350 профмероприятий, более 100 выступлений по радио, телевидению, охват составил порядка 2000 человек. За последние 5 лет ситуация на водных объектах остается стабильной, идет тенденция к снижению пострадавших и погибших. В текущем году сложилась сложная пожароопасная обстановка. С начала года зарегистрировано 1225 оперативных вызовов, на которые было спасено более 270 человек. Хъацӏара гӏазырбауата асквш ауацӏала бзита йынхаз анхагӏвчва ари атшын адахӏвра швъаквали асогӏаквали йгӏалыркӏгӏатӏ. Ауаса МЧС анхагӏвчва йырхъазымкӏва ари атшын рыхьызква гӏалыркӏгӏатӏ апхъаста ззадзаз ауагӏа цхърагӏара рдзрадзаз агӏвычӏвгӏвысква. Ауат дрылапхьадзапӏ Хъвыжвду кыт абзазагӏв Кӏьылдза Аслан. Цӏыпх апхын адзыгӏвбжьагӏвчва апны Аслан йтгӏачва йыцта йшымгӏвайсуазымцара адзы апны заджвы дцӏашвкъвалуата йылапш найыквшватӏ. Аслан зынламкӏва адзы дталтӏ. Адзы йахъварыз ачкӏвын дгӏатиган адзы атшпы апны йапхъахуз ацхърагӏара хьпшра йрадзатӏ. Йахьчӏва араъа МЧС рымшпӏта ауи йаквдыршвун хӏычкӏвын Кьылба Аслан Муса йпа, апхын тшпщарта «Зелёный остров» зырхӏвауа. Адзы чкӏвынкӏ дахъватшуата, йара уже дцӏашвкъвалан, дтапан, дымшвауата, ацӏгӏва апны днадзан, дгӏатихан. Ауаса ачкӏвын фырта тшгӏайырбан, ари ачкӏвын къарча чкӏвынын, Эльтыркъач дауан. Ауаса дгӏатихан, Аллахӏ йымщтахьла ужвыгьи псы йлайцӏахтӏ. Швара зымдыруата, зъачӏвагӏа апны ансимшы фырра гӏазырбауата йынхауа ачӏвагӏагӏвчва рымшла ужвыгьи зны хӏрайхӏвахӏвитӏ. Йгӏаталыз асквш шӏыц апхъастакви агвыргӏвакви рыцӏа ймачӏта, агвыргъьаракви адахӏвракви рыцӏа йырщардазларныс рзыхӏтахъпӏ. Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ахабар нашхыйа. Асквш шӏыц агӏаталымта адуней йхӏваджьтӏ Къарча-Черкес къральыгӏва телебара анхара анджвыквнацӏа йапхъахуз асквшква рагӏан телеоператорта йынхаз Строев Пётр Семён йпа. Ауи апхъала Строев Пётр сквш щарда Псхваба ателебара студия апны дынхатӏ, телебара ауысла хӏреспублика апны йщардагӏвымыз аъачӏвагӏагӏвчва дрыуазаджвын, аоператор шӏаква рбжьара къару ду алайцӏатӏ. Абаза бызшвала анатраква анджвыквылгьи Строев Пётр ауат адызгалуаз агвып щардала дрыцынхун. Йгьдза Назир йзынархаз абзагӏвра, абазинка ашвахӏвагӏвчва йгӏарыквчважвуз анатра датшагьи щарда ауи йхъихыз акадрквала йалан. Астудия апны Пётр хвы йыквырцӏауата бзигьи дырбауа, йаба йыхьызла Семёныч хӏва акӏвын йшйыпхьуз. Зымгӏвагьи ауи дгӏвычӏвгӏвыс пхата, зуыс бзидздзата йазычпаз дъачӏвагӏагӏвта ргвы дгӏатахатӏ, йпсата бзихатӏ. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзуала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа пхара 6 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 4 градускӏла, апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. Абазрын апны тшынла ахӏауа апхара 6 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла, апшаласра секундкӏ ауацӏала метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Черкесск апны ахӏауа апхара тшынла градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла, апшаласра секундкӏ ауацӏала метркӏ йнадзуштӏ. Всё, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Адыгьахӏабла район йаланакӏуа Хъвыжвду кыт рыдгьылрхарджьыгӏвчва йгӏацӏыргахыз атшыгӏвра йалырхта йдырпшшата агъны йаздырхӏазырра ахъазла къарута йадыргалыз гьмачӏым. Ауи ауысла араъа йтарчпаз атшыгӏвра хчарта швабыж йгӏарцхърагӏитӏ. Дзын мшыкӏ сквшыкӏ уарчахитӏ хӏва хъазгӏваца йгьырхӏвум. Агӏвычӏвгӏва ргӏан шангьи адгьылрхарджьра магӏныта йаму зымгӏвагьи абгата йгӏахӏгвынгӏвитӏ. Адгьыл йауата йгӏаунатхитӏ, йахӏвитӏ ажважв. Ауи цӏабыргыпӏ, ауаса узайгвыгӏвуа йлауцӏа зегьи йгӏацӏаугахыз атшыгӏвра йшатахъу апшта уахьпшыхрагьи магӏны ду амапӏ. Хъвыжвду йруыхваз атшыгӏврахчарта уыс щарда рхъитӏ. Ауи амхыщт ацӏартата йалитӏ, архъа чхъа зхъу агӏайыраква дрыпшшитӏ, ахъапӏа хъырхитӏ, ахъапӏагьи йгькӏарпсум, ауагӏа йрыртитӏ. Абара Хъвыжвду саншьцәа сушилка рымоуп, ангар рымоуп, швабыжны иҳасабаԥуп. Ҳагәаҟра ираҳаит, ҳкәтықәа иҭҳарыфуш, ҳарахәқәа иҭҳарыфуш. Абар, сааин зерноотход насахәеит. Шәабыжны ҳнарыдхаџьит. Ҳқыҭгьы иҭагылаз абаза қыҭқәа реиԥшқәа нҭагылоу ҳаигәырӷьоит. Иалаҳ иарыдаҳәарааит. Ҳарбоит, ҳаибабоит. Сидрума ҳгәаҟра иара ауп ҳхааиа. Ари ауп иҳамоу ҳара иаҵәа в данный момент. Къазмагьы реиԥшқәа дыргылаз иушан. Ҳагәаҟреи ҳазцо, ҳазҭгылоу арҭ роуп. Ҳнарҭыхә ирфуш, ҳкәтықә ирфуш, ҳарахә ирфуш, ҳгьазгәаҟам. Ҳзааигәа иҳамап зымгӏвагьы. Ахәқәагьы гьдууам ара, ҳнаирак ахә. Даҽа ахәқәа дууп, но ара в данный момент зерноотходқәа бесплатно-гьы иҳарҭоит. Ну, нарҭыхәгьы по договорённой цене. Зымгӏвагьы бзип, нормальноуп, Аллаҳ ишәқәырла. Ари тарымчпаскӏва швабацалуз ауи апхъала? О, ари аныҟамызна Весёлокгьы ҳцон, Ивановка ҳцо маца иаҳахәан. Уи ара иаҭиргылан, ҳгәырӷьоит, шәқәыр, алхӏамдуллахӏ, абра иаҳахәеит, иҳамоу абра. Хӏреспублика амлыкв рхӏартаква йгӏацӏаргахыз агвадз, анартыхв, алачвхӏа, агӏатша йгӏархьпшылуа атшгӏврахчарта пхатшаква йрыуапӏ Дзыуа Зауыр Хъвыжвду апны йгӏанйыршаз атокгьи. Ари ҳахьгылоу адгьыл ара мацаран, хӏвыртан йыкъамызтӏ. 5 сквша цӏитӏ ущтӏахь уъабахри. Ари схъа щарда цӏни йтан. Ауи зызхӏвауа ачкӏвынчва адгьыл йадынхалуатӏ, атшгӏвара аквырготӏ, йчваупӏ, йгьырзыкӏам, йхьщтӏарцӏуш гьрымам, йчваугьи щарда йгьузыкӏам. Йамуаны йгӏаншуаз ауи ауан. Йызхъваквуш гӏайынщтаны, ахв дырмачӏны, ачкӏвынчва гарта дрымапӏ, ауыс йырхвгӏауан. Вот абар 5 сквша цӏын ари схъа йтан, йызлахӏырбахагьи йыкъупӏ, йхьщтӏахӏцӏушгьи йыкъитӏ. Ачкӏвынчвагьи рпсы йгӏапылуатӏ, саргьи нхартапӏ сыззыхӏва, уыс зуейтӏ, уагӏагьи нхотӏ, зджьакӏгьи рхъа ркӏитӏ, урҭгьы сомкӏ гӏарынхотӏ, рхъа рзыбготӏ. Ауагӏагьи рпсы хӏапылуатӏ. Йахьта ауи апш гвамцӏра гьыкъахым. Ара йгӏвнашву архъа йхӏзабаго, йанбадзо, йбахупӏ, йбадзо рбахны абра йщтӏахӏцӏотӏ, ачкӏвынчва йрымоупӏ щта. Къазма архъа йгӏабырготӏ, Эрсакон йтган йгӏарготӏ. Йахьта абыржәы ачӏвагъьа йыжвбо исправно йтган йхӏзгӏаргитӏ ачкӏвынчва. Исправнадзагьи йтган йгӏарготӏ. Ну, ари агьагьараҿы мачӏупӏ ари апш рбахырта ахьыкъоу, кӏырта ахьыкъоу, ауи азыхӏва. Ауи аупӏ йшыкъоу. Йбаххитӏ, уадыргӏвана ачӏвыйазырхауа, йнарахвума, момкӏва йщтихума? Йшыкъоу ауи аупӏ, йгьапшым. Аджвы дыкъайтӏ, йсзырбахны йнасхвахуштӏ йхӏвотӏ. Аджвы дыкъайтӏ, йсзырбахны йщтӏацӏаны йсзыкӏ мачӏкӏ йхӏвотӏ. Датшаджвы дыкъайтӏ, йызтиуш, йызхъвауш дйыманы дгӏайын, йшхӏырбахыз зынла йтигахитӏ. Ли Заур, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес асквшышв йазынархата йакӏвшауа агастроль-тур апкъ йтата ареспублика Къральыгӏва абаза театр адраматург Лакербай Михаил йгӏахӏвахра «Асас» дыргылтӏ. Ауи Москва театр «Луны» апны йгӏадырбатӏ. Абаза театр анхагӏвчва Москва йанджвыквылуашыз атшын дыркъвакӏта аршӏыйара тдзы апахь тшазыркӏкӏытӏ. Россия къала хъада апны йгӏадырбуш аргылчӏв рыцӏа йауацӏыхта дгӏаквчважватӏ Абаза театр аунашвачпагӏв Квырш Марина. Абаза драма театр хӏгвыргъьауата Москва къала гастроля хӏцитӏ. Ауи хӏреспублика, Къарча-Черкес Республика сквшышв йанадзауа йадахӏвуата йщаквхӏыргылан гастроль Министерство культуры Россиягьи Министерство культуры Карачаево-Черкесиягьи гастроль хӏырщтитӏ. Хӏара йгӏагитӏ аспектакль «Асас» хӏва йызхьзу, Михаил Лакербай абхаз агӏвгӏвы йчӏвыта «Гость» хӏва йахьызта новелла йгӏалхӏхын, ауи ауацӏахӏхын спектакльта ауи гӏагитӏ. Режиссерта йзыргылыз Агача Эльдар йакӏвпӏ. Шӏыцта йгӏашвырбушма? Щта, ари шӏыцта, спектакль шӏыцта йхӏыргылтӏ. Заман щарда гьхӏымамызтӏ, ауаса хӏгвы йтаз гӏахӏыдахӏвтӏ, йшызбауала, аспектакль йшатахъыз, йшазыгӏбуз апшта режиссер йгвы йтаз йшйыргылуашыз зымгӏва гӏайыдахӏвын, ауи хӏзыщаквыргылын ужвы Москва къала абазата йтакву зымгӏва ауи дхӏырбаныс йгӏагитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Москва йцаз агӏахъвмарыгӏвчва йрылан швапха гӏазхъахӏхуата, хӏызшӏпшуата йхӏыму хӏахӏбачва гвыбзыгъаквагьи. Хӏнашхква бзита хӏынхатӏ. Ужвы ауи апны йгӏахӏырбаныс ауи хӏа хӏыхъазла насып дупӏ, йаргьи рхъвыхра дупӏ, йауа ухӏварыквын. Ауаъа театр атагылу, ауаъа культура дута ауацӏыху Москва апны хӏара хӏгӏахъвмарра, хӏгӏахъвмарща шырбуш ауи хӏыхъазла. Бгӏахъвмаруашма баргьи? Саргьи сгӏахъвмаруаштӏ. Бзи збитӏ саргьи сгӏахъвмарра. Атурасы запшйа? Атурасы ачӏвыуачва ргвыпсрыла абзира апшдзара йшайгвыгъауамцара ауасагьи йгӏаншитӏ зымгӏва цӏахънатшыхвата алахь, алахь акӏвпӏ. Абзазара закӏыта йымгӏвайситӏ, алахь датша закӏыта йджвыквнагахитӏ. Хӏшайгвыргъьауа ацсцӏуштӏ. Хӏаладухатӏ, хӏгвгьи бзихатӏ. Ауи Москва хӏцата хӏгӏайхырквын рыцӏагьи бзита хӏынхушзапӏ. Ауаъа шаъакву анагӏбара, абзазащагьи, атеатрква рбзирагьи, аныгьи аригьи сиздырума. Абар зымгӏва гвыргъьачӏвитӏ. Ачашвкъаль тама хӏальыуаква бажвгала? Ачашвкъаль тама хӏальыуаквагьи асасчваква йгӏадгылквауа псимлахӏкӏ дхӏырхӏвапӏ хӏхӏван ауатгьи ацхӏцӏатӏ. Абаза уагӏаква гӏайуаштӏ, абхазква гӏайуаштӏ. Хӏрайгвыргъьапӏ, псимлахӏкӏгьи дхӏырхӏвапӏ хӏхӏван ауаса йнахӏахвтӏ ауатгьи. Атеатр администратор хъада Цекъва Ася абазаква зымгӏвагьи асквш шӏыцла драйхӏвахӏвтӏ йгьи йырпыруа ауыс апны лгванаграква лхӏватӏ. Абаза театр ахьызла, общественная организация «Абаза», Союз абазинских женщин, зымгӏвагьи хӏыхьызла снашвайхӏвахӏвитӏ хӏабаза уагӏахъа тлапӏаква асквш шӏыц йгӏаталу ахьызла. Йахьчӏва хӏтеатр йапхъахауата Москва хӏцитӏта, Аллахӏ дырзыразхатӏ Марина чкӏвын, театр директорта дхӏзгӏайын, щардагьи дйлымкӏвата жамшкӏла йагвынлыргӏвын ауыс хвду лзыгӏбитӏ ари йахьчӏва арса йгӏахӏцхърагӏаз. Москва хӏцитӏта спектакль гӏагитӏта Эльдаргьи Агачевгьи Аллахӏ дизыразхатӏ, йагвындыргӏвын хӏцитӏта йапхъахауа, йалахӏ згӏвадара рымата зымгӏвагьи. Арасквш йгӏапсатӏ чвгьата, ауагӏахъа гӏапсатӏ, йалахӏ ужвы йгӏайуа асквш зымгӏва хӏхъала йхайырта, йгвыргъьахъвыта, йзгӏвадарата, йалахӏ йхӏзычпа зымгӏвагьи. Гвыгъара ду рымата уарад рхӏвауа йгӏакӏвшауа мгӏва йыквылтӏ абаза театр анхагӏвчва. Абаза театр Москва апны йшгӏахъвмарыз хӏнатракӏ апны швабахӏырдырхуаштӏ. Ли Зауыр, Урым Исльам, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лайлу анатрала хӏыргитӏ. Сара Хвына Фатима бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза.